نداء الإسلام. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته، ورضي لنا الإسلام دينا، ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Murah-murahan mga palanggungan hakama Islam yang kamu hatiranan ay siyo-siyo na hadjay biya mga makasakap waktu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Ito'y na to impangadjian daing ha Suratul Jin. Murah-murahan amo na ining kahinapusan niya insyaallah subhanahu wa ta'ala, supaya makalatun kita parukaing sura na isab insyaallah subhanahu wa ta'ala. Jari kahampitan na to daing hapangadjian waktu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala, tumagna kita niyo raing haayat hangpo tagwalo sampai mabot pakahinapusan amin ayat kauhaan tagwalo. Farman sinallahu subhanahu wa ta'ala, wa annal masajida lillah wa la tad'u ma'allahi ahada. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. Firman sinallahu subhanahu wa ta'ala, iban aun wahi kaku long sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabunnal tuud in kamasjiran tuput sadya pag-ibadatan pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin isa-isa niya, na ayaw tuod kamu sumumba parugaing dain ha Allah subhanahu wa ta'ala hambuok uno-uno ring ha mga piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari in ayat ini pangadjian dakula sing kita niyo karena in pakarajaan labi-labi na in mga kausugan amin kaya wajiban sila subay sadya sila humarap pa masjid supaya makadawhat sila sin sambahayang jamaah karena piyardo sin Allah subhanahu wa ta'ala. In mga pakarajaan timpo na kauna ajaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na mataod jimato apakarajaan biya sin ini bukon sa jahalawman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa sumakawa parugaing kauman jimato im mga katan di kababayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala hatungod sin amuin ka masjidan long ta ini siyabot halom sing Quran mahamulya lapay na yung katan masjid at babaw sing gumi ini bihayaon hakatilingkal sin alam lamud siya sin hukuman amuin piyaratong sin Allah subhanahu wa ta'ala pa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena kahinapusan na sin ummat Islam. In timpo na kauna yadto sampay biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala ha ayat hangga to siman upat ha suratul Baqarah
Farman sin Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Biyita sin Allah subhanahu wa ta'ala diha ayat ini, wayroon na nakalabaw amin kaanyayahan dahin ha mga sila amuin managahi hahisiyo-siyo na magmaksud harap pakamasjid-masjidan sin Allah subhanahu wa ta'ala karena immaksud nila hangkan madto supaya sila makatunay simpyardakan kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na inkatan hihinangon halawm sim masjid, wayroon mapatot hinangon dugaing. Buat malingkan magsambahayang, magzikir, magbasa Quran, magduaah, mag-itikap habulan Ramadan, iban na singkaiban ang hihinangon doon halawman niya yan, karena im masjid, way maksud dugaing piatindog, hasupaya inyaon katan pagtag-ipunan pa Allahu subhanahu wa ta'ala, sin mga sila amin nangangako ipon sin Tuhan Rabbul Alamin, amin daing hapangako nila in sila ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala pag-anggaw taan nila, di sila magpalabi-labi dahin hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala bang unoy daakan kanila iuurol nila. Nahasabab yan dahin ha mga jimato doon hayan in Rasul sallallahu alaihi wasallam sin doon ha Makkah amoy in di siya dulan sin Quraish bihan agpangan siya di papag-ibadaton doon ha ini Ka'batullahil Haram. Damit yan deng ha mga jima turugaing lamod deng ha ayat ini biyita. Amin kakahinang sin mga Roman, laungta Sultan sin Rome. Amin sampay liubo nila in Baitul Maqdis. Hawak to nila yadto. Asupaya sadyari makatunay in mga Muslim sindaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala mag-ibadat doon halawman niyon. In inikatan mga katautay manghuran lapay in kamasjid-masjidan halawman sin gumi ini amoy in di manjari agpangan sin siyo-siyo na amoy nagkakawa sa halawm sin gumi ini. Sarta doonhan, aon paraing ha mga biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala, in masjid, wayroon kapatot, sin nagsisirik pa Allah subhanahu wa ta'ala, nagkukupur, mag-ayupot sin masjid, karena in masjid tupot sadya ha mga sila, amoy in nagmalila matan pa Allah subhanahu wa ta'ala, sarta himinang singkatan piyang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biyayta sin Tuhan na to Rabbul Alamin, Suratut Tauba ayat 18, Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala, in tungod pa amin mapatot, magjaga si masjid, magayupot kaniya, magayura kaniya, maglano kaniya, iban sin ununo na mapatot nga jagahan doon hayaon, hasupaya sadya mapatindog in sambahayang doon hayan, ha mga sila, amoy in nag-iibog-ibog laungta sin ibadat doon halawm niya yan, iban na sin mga sila tumutukbal sin jakat, iban sarta in sila wayroon kabugaan nila rugaing piyag mabugaan buat malaing kanin Allah subhanahu wa ta'ala habihan in guwa niya na mura-murahan in mga sila yadto amuin mahinang sila rin ha mga tumpukan si mga kahidayatan sin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ini sambil limpal da isab doon nakaw na ring haayat ini, maka na lil musyrikina ay ya'muru masajid Allah. Di manjariin kaaunan si mga sila nagsisirik, amuin mag-ipat sin pagsusujuran pa Allah subhanahu wa ta'ala, amo na yung mga kamasjiran. Ulaika habitat a'maluhum. Sabab yung mga sila yan, na misan pabiya di ining pagjaga nila si masjid, wala mahasil nila karayawan, karena in mga sila wala nagtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, wala na marat saya sarta, wala nagmalilla pa Allah subhanahu wa ta'ala, na mapakpak dakatan inang malibadat nila. Manjari, diha ayat amin siyabot ta ini, na ini mapatot pamintangan sin manusia, hakahalan sin jin, amuin diha sura ini, suratul jin. Habiyay ta doon haonlong niya bunal tuod in mga kamasjiran, tupot sadya pag-ibadat tanpa Allah subhanahu wa ta'ala, iban wayroon mapatot, hiangad mo pataas, hiangkat in lima mo karna mangayo tabang pa Allah subhanahu wa ta'ala, uno-uno na pakaradyaan kabayan mo pangayoon buat malingkan, subay sadya tunggal isa-isa sin Allah subhanahu wa ta'ala intudyuhon, sin amuin bigi jantong mo humarap kaniya. Hasupaya, inyaon magmakbol in kakukuyakan si manusia, di naman halaw man singgum ini, labi lupa na tuod dito haadlaw gana-gana. Sumuno ayat biyayta, wa annahu lamma qama Abdullah yad'u kadu yakununa alayhi libada. In mga sifat si mga jin, waktu sin zaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, laung niya bunnal tuod, aun wahi kako laung sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa bunnal tuod, hatat kala timindog in ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala, atin niya pamhu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halawm sambahayang niya, karena pagtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, laung niya aron-aron in mga jin, mahamurong maon kanya magjamaa. Karena ibog nila dumungog sin ayat, daing ha Quran mahamulya, doon hayaon, sampay biyayta si mga sila mananapsir, in ibog si mga jin, dumungog sarta lumamud sin amin sambahayang jamaah, laung niya, doon hayaon, kadal jinnu yarkabu ba'duhum ba'dan min shiddati al-ijdiham. Biyayta doon si mga magtatapsir, aron-aron lang ni mga jin, amoy in magbangkat na, in hambuok pahambuok, karena sintaud nila, amin laung sin, bahasa sinug, mahamurong, maun, lumamod sin sambahayang jamaat, labi luwa na tuod, dumungog bang uno na mayan, makawa nila pangadjian, daing haamin Quran mahamulya, bias sa sin, pamhu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amoy niin, laung tarayng ha mga sipat sinjin marayaw, karena nanayma isin piyag marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala, nakalabi pa in ibog nila ring ha kaibanan manusia, doon hayan tungod paparkala, amoy in, kihahatihan nila, bakas na to na napangadji, in sipat nila, wiya sin sipat si manusia, tungod papagtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala, amin, kawaakan day sab doon kanila, aun doon nagpaparat saya, aun doon day sab kanila nagkukupur, iban laung niya, inda jinis dain, amuin tumpukan, nagtutumpok-tumpok day sab sila bihat, sa sumakawa ha mga sila, amuin, ini nakatayma sing kasabunnalan, bihad to insipat nila, amuin mag-aron mag-inubusan sila madto, pa amuin tumpukan,
karungukan nila rin doon haunin kallam sinallahu subhanahu wa ta'ala. Na doon na yan, sumuno ayat, biyeta sinallahu subhanahu wa ta'ala, Qul innama ad'u rabbi wala usyriku bihi ahada. Diaksin Allah subhanahu wa ta'ala yung pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamungan kanila ya Muhammad, adapun bunnal tuod, in ako sumumba ako patuhan tag atasan kako, isa-isa niya. Di ko siya sakutuhan hambuk uno-uno, hapag ibadat harap kaniya. At iniadiaksin Allah subhanahu wa ta'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam hipapa ini hipaghimumungan inaming kaptangan kallam sin Allah subhanahu wa ta'ala pakataan lamud kita sin amin ayat ini tumayma sin amuin ini sarta doon hayaon piya kita sin Allah subhanahu wa ta'ala sin mga jin amin biya mga nakalanduin ibog nila iban tuyo nila mag-ibadat patuhan Rabbul Alamin. Ubos biyita sin Allah subhanahu wa ta'ala sumuno ha Rasul sallallahu alaihi wasallam, Qul inni la amliku lakum dharra wala rashada. Pamungan kanila ya Muhammad, bunnal tuod in ako way kawasako kaniyo umagpang. Sin makamudarat kaniyo, iban way kawasako magparatong sin hidayat, ibang mumpaat kaniyo, inyan katan tupot sadya dahin ha Allah subhanahu wa ta'ala, siyain magbabaya sing katan. Sababin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in siya daak sadya sintuhan na to Rabbul Alamin, bang uno, inda akan kanya hitunay niya hadya, di siya magpalawi, di siya magdaragdag, bihadto indara akon matan, misan pa yung kaaunan niya biyasin kita, laong ta magdaak pahambok pagkahitamano siya, suway siya rin magpalabi-labi, bang uno inda akan kanya roon hadya siya, timindog ha amin tindukanan sinin siya, daakot, dahil dara akon. Bihadto in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Damikian gyanapan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inni la yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Damikian laong sintuhan na to Rabbul Alamin, pamungan kanila ya Muhammad, bunnal tuod laong in ako ini, way raisab makatulak, daing kako misanhang katao, sinsiksa sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang in ako magmaksiyat harap kaniya. At inawayron hambuk mano siya makatawang ha Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang siya magmaksiyat patuhan Rabbul Alamin. Biada kita simbihitaan, tiap-tiap hambuk din kato taniyo, bang kita niyo himinang sing kasalaan patuhan Rabbul Alamin, way makatawang kato taniyo hambuk mano siya pagkahi. Karena in pag-ibadat patuhan Rabbul Alamin, kaniya kita niyo himinang simpiang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, kaniya kita niyo magpaamo sinhinang kaniyo, kaniya kita niyo magpakugdan sim mapatut na to pakugdanon doon ha amin pangdaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Asabiat tulong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iban way kabaakan kupuas daing kaniya, huwat-huwaton, pahuyan, buat malaingkan maun da kaniya, karena in kataan pakarajaan, yaon da halawman sin Allah subhanahu wa ta'ala, daing hakudrat iradat sintuhan na to Rabbul Alamin. Amo yan mga palanggungan ha agama Islam. In katan pakarajaan sibu damangi iban marayaw yadto katan hapagbaya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nahasabab yan in kita mano siya subay hadya kita laong ta timindog doon hatinduganan hanganing kita ipon uno-uno indakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di kita magpalawi-lawi, di kita magpasaula-ula. Doon hadya kita, timindog hatinduganan ing kita ipon. Ayaw na to kalupahan,
in kita niyo ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Illa balagan min Allahi wa risalati. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa law niya. In kakausan ko, magpasampay sa jaray na Allah subhanahu wa ta'ala, sin risala niya, amuin piyang daakan niya kako. Laong sin pamhu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyang daakan kako sin Allah subhanahu wa ta'ala, doon hadya ako manindukanan amin yan. Bang uno hindi akan kako, doon hadya ako. Di ako magpalabi-labi. Na iban hisiyo-siyo, magmaasiat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban paraak niya. Amo na yung pamuho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amo in simimay siya daing haaga masin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo sa simimay. Amuin magpasa ula-ula imano siya. Amuin magbaya sing katanaman niya. Di siya. Amuin sumujud patuhan Rabbul Alamin doon hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Siningkatan uno-uno. Hinangon sin manusia. Wayroon jumatubang wayroon rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabon nal tuod. Suko niya innarka jahannam kakkal siya doon hayan salama-lama. Hati niya amuin mga sila simimay. In parsukuan nila narka jahannam kakkal siya doon hayan salama-lama. Amo yan mga palanggungan hakama Islam. Na mataod sa ini, naghihinang sinamin hinang bukon lamod haakama Islam. Inakama Islam jukup na. Hajaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam buhi pa siya biyeta niya kahinapusan sin kabuhi niya sin jukup na inakama Islam. Sarta doon hayan tiupot na sin Allah subhanahu wa ta'ala ron hanin nikmat niya, haagama niya, iban na inyan katantahan, magrida na siya, mga sila mag-agama sinagama niya. Naroon ini ganap sin ayat, hatta idha ra'aw ma yu'aduna, fasaya'lamuna man ad'afu nasiran wa aqallu adada. Doon hay ni biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala, gadap sin amin ayat kaina. Kauhaan tagtu, ini ayat kauhaan tagupat, sahing galaw niya apabila sila makaatod na, maon pasiksa, tiyataga makanila. Isim pagyanon doon hay ni. Amoy in mga sila simimay ring haraan, tiranan sinakama sin Allah subhanahu wa ta'ala, himinang sila sing katanaman nila, pagubos doon na haon mangayo sila tabang pa Allah subhanahu wa ta'ala, mikirihil kasan nangan sin inhinang nila yon simulang na pa Allah subhanahu wa ta'ala, na doon hayaon inbaita sin Allah subhanahu wa ta'ala, doon hayan na hasusungon kaingatan nila ra, bang dumatong na kanila in siksa, bang hisyo in malam matumabang, iban tiyo in bilangan, sila amuin sila kakapir launta atawa amuin mga sila nagparat saya. Tanto mga kataw-tay manghuran, wayron na makatawang dugaing isa-isa rasin Allah subhanahu wa ta'ala. Karna hadlaw kana, misaning kalasahan mo malasakay mo rihad gumiini, di datuan makatawang kato pakanya, sabab inkatan maglawag sin hikasan ng kaniya, maglawag sinikagaan, sinsiksa kaniya, sa sumagawa kaniya nakita niyo magtawang singgin hawabaran na to, wayroon na makatawang kato taniyo, hangkan naripahadon niya, mangayo kita muna tawang pa Allah subhanahu wa ta'ala, intatawangan na to hagin hawabaran na to, muna rin nga kataan, urulon na to impyang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo, layuan na to impyang langan sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuanin sa lago-lago tatabangan na to paginawabaran na to. Amo yan mga palanggungan hakama Islam. Qul in adriya aqaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada.
Biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamungan kanila ya Muhammad. Di ko kaingatan. Hay mga kafir, uno masuok na kain kaya janji kanyo, siksa atawa hinangon kayan kanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala palugayon pa atawa tahalaon pa in mga pakaradyaan yan. Amo at timbiya pa pangasubo piyang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala ha Rasul sallallahu alaihi wasallam tungod ha mga sila amuin simimay atawa maksudon haon pagyanon simimay ron ha ini amo na yung mga sila nagkukupur, amo na yung mga sila nagsisirik, amo na yung mga sila katantan simusulangsin daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala amo niya agad nilain amuin hawa napsu nila doon sila matanam hakatanaman nila di sila makatanam hakatanaman kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala na doon hayan in Allah subhanahu wa ta'ala hatihun na marayaw in Allah subhanahu wa ta'ala alimul ghaibi wala yudhiru ala ghaibihi ahada biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala in Tuhan na to Rabbul Alamin tupot da siya im makaingat sin ghaib way makakita sin ghaib atawa ghaib niya misan hang kataureng kato misan hati sulakan lang tasimpya panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala way rum makaingat ayaw manusia misan malaikat di na makaingat sabab Allah subhanahu wa ta'ala raim makaingat singkatan uno-uno na amuin ini tiapok niya kato wala piya ingat sa sumakawin ini pangitaan kato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala bangkitan niyo kumahagad dahabiyay ta niya sin aun in mga inikatantan tiyata kama kato asusungon wala biyay ta bang unuin tiya kama sa sumakawa yaon doon biyay ta in kaiibukan iwan sing kabubukaan katantan na kita niyo naroonhan imagtakin bang kita niyo kumahagad at tawadi kumahagad illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada buat malainkan lang sin Allah subhanahu wa ta'ala apamho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat malainkan isiyo-siyo ring ha mga daak sin Allah subhanahu wa ta'ala amin kabayaan niya pahatihon paingaton sin ghaib labay ring ha mga mu'jizat inyan hipatarang sin Allah subhanahu wa ta'ala karna masi inulong niya haipon niya kalu-kalu ramayan makasayo makabatok pakasabunnalan tanda niya in Musa alayhi salatu wassalam piarasin Allah subhanahu wa ta'ala siyam daing ha mga ilmul ghaib inyad to Allah ta'ala rin makaingat sa sumagawa biyayta si Musa alayhi salatu wassalam kanila bang kamuri naman humundong simpanulang pa Allah subhanahu wa ta'ala ikaw Fir'aun iban si mga miyamakad kay mo na paratungan kamo sin Allah subhanahu wa ta'ala mulka siyam mulka piaratong sin Allah subhanahu wa ta'ala palauman hi Fir'aun iban singkatan miyamakad kaniya in kajarianan hi Fir'aun iban si miyamakad kaniya sumanggop bang sila roon na hawak to na kananam sin mulka sin Allah subhanahu wa ta'ala sampai hisukat nila ka Musa alayhi salatu wassalam laong niya Musa papaigan na rahatuhan mo Rabbul Alamin inji majato kamo inibiyayaon na magparat saya na kami kumahagad na kami doon hayaon pagsangga si Musa alayhi salatu wassalam silima niya pataas sa roon doon malawa inyad tukatan sumagawa magbing na isab sila sumakuto pa Allah subhanahu wa ta'ala amon yan mga katotay manghuran kita ba kamo patilagon ta kamo sin pakaradyaan ilmul ghaib piyajatu ha kauman ni Fir'aun biyayta si Musa alayhi salatu wassalam kanila panaugan sila sin indigenous na tutukasan doon hayaon amoy inlong ta kiyutoy mano siya katan amo pagyanon in katan tiubuan simbulbul
sin manusia tiapuan sing kuto bihan nangangadkad na di manusia wayron na duhong bihan wayhog na sampay in pais nila bihan doonhan nangambal na simbintol sampay nagpali na inkaywanan doon hayan sambil simanggop na sila ubos man niya na kaya ngayon si Musa alayhi salatu wassalam nakaig na rin kanila yadto na isab nagbalik himinang na yaon na isab pianaukan si mulka dugaing sinallahu subhanahu wa ta'ala yaon pianaog maun kanila inambak bihan inambak yaon namutapal bukon haran namutapal sampay palom simbay nila sumud palom simbilik nila yato hatas sing kantil nila inambak way kakulangan nila ambak katan igon nila uan nila pagkita nila yato hababa sinuan nila madto sila palom sing kusina ingkatan simpanyap kalbo talom sing kusina nila nahipo sinambak way kagiikan bang bukon da ambak nakita na kamo yan nari na sila makatanam akon na sila rin makapangaon-kaon na ngayon na isab tarang Musa alayhi salatu wassalam wayra pagubos pag-iigsiyon magbing na isab sumulang pa Allah subhanahu wa ta'ala doon hayaon amin diuklat sin Musa alayhi salatu wassalam intungkod niya harap pa amoy in suwa nil pag-iano niya o namun hawla Egypt yaon naroon hayaon, nahinang dugo ingkatan tubig. Naroon haon long sin Piraon. Ay, doon hadya sa naming kiaroklatan sinuno niya, tungkod niya. Aon kamo ini, long simbasang galis, personal tubig nila. Way makakadugaing sila rin mag-iinom, sila rin magpapakay. Sabab sila ini, amin long ta, sila nanguno yun, namamarinta ha, manusia. Nakimawa naman to, nagpakawa tubig. Pagdamaon sin tubig, liluon halom sin luluunan bulawan, nagdarasin tubig, biusog na. Pagbusog, dugo dahin halawom katan. Bihan mga katotay manghuran. Ini biyayta doon hay ni kato, taniw sin Allah subhanahu wa ta'ala, inyan katantan, kamatauran si manusia suway na sadya makakita si mulka kanila, labi na to din siksa kanila ampa sila makasayo, ampa sila magsusun, labi-labi na bang adlaw kana di na magmumpa atin susun si manusia. Mga katawte manghuran ha kama Islam. Na doon hay ni biyayta kato sin Allah subhanahu wa ta'ala hakahinapusan ayat liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bihim bima ladayhim wa ahsa kulla syai'in adada. Biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ingatan sin Allah ta'ala indamikyan yan. Jimatu magtugda iban sin giyanta niya. Hasabunnal tuod im mga kanabihan. Nagpasampay at awapya sampay nila indaakan sintuhan Rabbul Alamin, tag-atasan kanila. Amunin Allah subhanahu wa ta'ala, iban sa bunnal tuod. Kaya ingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha lilayan sin sabarang doon ha mga karasulan niya. Iban kaya ingatan sin Allah ta'ala in bilangan singkatan piya panjari niya. Wayroon makatapok daing kaniya hangka ang sulag uno-uno daing ha mga piyapanjari sinallahu subhanahu wa ta'ala. Mga palanggungan na kama Islam, biya kita simbiyaitaan na kahinapusan sin ayat ini in karasulan iban na sin ummat amuin piyarahan sinallahu subhanahu wa ta'ala maundaak hasupaya sila makatayma sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala sa sumakawa na bahagi da nagduwaing katan kabaakan biya da sin mga jin yaon in mga sila nagparat saya nagmalilla yaon da isab kanila atumpukan
in mga sila amoy in laung ta simusulang pa Allah subhanahu wa ta'ala sambil biyayta si mga jin in sila mataod tumpukan at inya inda jinis inakida si mga jin biya dasing kitabihaon na hinang nabay ni mga palanggungan na agama Islam party list in agama Islam sabab misanin umat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayta niya mabahagi makakapituan tagtu ing kapituan tagdua makasud narka hambuok da in amuin makasud surga amura indi nilabutasan impang hindo sing Quran iban sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam naman jari kita magtakin sing kabayaan ta bang kita makada mga party list inyan katantan, inda jinis na sa inakidah hababaw sing gumiini. Na inyan kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw rin niya kaingatan in amuin dia akniya. Sarab biyarayta niya katan impiang daakan niya. Iban kaingatan niya katan sumulang. Sampay lang niya sing katan, uno-uno piyapan jari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inyan kaingatan niya in bilangan, in taud niya. In Allah ta'ala, kaingatan niya in taod sin buhangin halawm sing gumiin ibang pilain taod. Kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala rang biadin in taod sin lantap hataas sin dagat yaon. Kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala rang pila imbilangan sin dahon kahoy hababaw sing gumiini. Kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala into sin ulan deng hataas langit bang pilain taod. Wayroon ini maka ini tampan ha Allah subhanahu wa ta'ala sabab kaya ingatan niya sambil biyayta doon haon yari ha ayat harugaing ayat wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illahu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ard wala ratbatin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala yadtuha Tuhan Rabbul Alamin ing kunsi singkatan gaib amin nakatapok siya'y nagulin sing kunsi wayroon uno-uno jumato halawman sin gumibuat malengkan kaya hatihan niya, kaya ingatan niya. Halawman sin ini ginlupaan iwan halawman sin dakat. Kaya ingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan kaya ingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala indahon mapuklas dahing ha ini uno niya, dahing hasangan niya. Iwan kaya ingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala bang siya mahulog pa nagdaraob katawa nagdaraya. Dapit pakainin tangkop niya pasubangan pasadlupan pautara pasatan ka. Kaya ingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ampaing kita misan mo kaya jajakahan niya on nagliligot-ligot indahon nahulog jajakahan muri mura katukuran bang nagdaraob katawa nagdaraya ka. Ataw harap ka pakainin tangkop niya pasubangan pasadlupan pautara pasatan ka. Para halyaw mo kita. Di mo rasab kaingatan bang haon umiuklas. In Allah Ta'ala kaya ingatan niya mga katautay manghuran. Wala habbatin fi dhulumatil ard. Iwan sin uno-uno na bigi, nakasud palawman sing gumi. Bihan yan. Di mo kaingatan, sumakawa kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang unuin na kaluon yaon. Bigi kapaya ka, bigi uno-uno na ka. Kaya ingatan sin Allah Ta'ala sabab siya rin magpatubo. Iwan wayroon lang niya doon hayan amuin mapitak iwan matahay buat malaingkan yadto katan nakasusulat hakitab sin Allah subhanahu wa ta'ala yadto kanya impuunan singkatan siulat hakadar way makapagoy mga katautay manghuran tawawir makapuklas na amo yan subay na to kanalon marayaw way say ni kapagoyan na to subay sadya kita niyo magoy harap kaniya. Papirru ilallah. Pagoy kamu harap pa Tuhan Rabbul Alamin. Asupaya kamu maparihara.
Ayaw ka mo makoy parugaing sa mabuhay kapakuyan niyo. In gumiini kaniya. In iangan-angan niyo pakuyan niyo kaniyara. Bisan imbaran na to ini kaniyara. Hasabab yan mga kataw tayo manghuran ando kaylo na hibing na to impanganal na to po Allah subhanahu wa ta'ala. Hisanggup na to ingkatan na hinang na to pardusahan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Magtawbat kita patuhan Rabbul Alamin. Inna zalamna anfusana faghfir Allahumma inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.